Aprangsi kardom karbianglong lapen nili avinastiron putot wangtolo nang litum kelang bom mati kecing honai channel karbitich 2.0 YouTube channel along lapen pinia bangke ingson berta kimi sinang wan pig lo kadu ka ve fans tame la berta kimi alam the bangla puhelo Orunodoi asoni long amen ka ve tum latum hans tame berta kimi lo lapen ration card ka ve abang fitum hans tame berta kimi lo lapen hola ration card Kedo Atum Panstami berta kimelo berta kimi alam the bang kadu kavi alam the bang la video long le lang pono nang la pen chithan pono nang la pen nang litum labangso YouTube channel long jong si nang ka humri milang polte ka chingon pen subscribe pon igon la pen du het bela jan adu ida kana litum ber pon igdenon la la polte nili ajat update le labangso YouTube channel long upload stami nang litum kelong da prang la pen ka chini da prang ya fono tang te padar le pen pangcheng pono na lapen nalitum la screen long thek pon long ikpo dak ki tok tal la soteng si dak tok pon iglo nalitum la thek pon long igi dak Assam Chief Minister Himanta Biswa Sharma said that under National Food Security Scheme another 10 lakhs families will be given ration card and those having ration card in state will be given another card by the state government to enable them to enjoy free medical treatment to the tune of res 5 lakhs dak tok pondolo lapen non kewangi 2023 aning kan pen January chiklo pen dak 10 lakhs family members tumhan puthot ration card akimi dak pen pi pon tupo lapen la ration card Kedo Atum stami long pon po dak 5 lakhs an ali long poni labang swali labang ke Ayushman card sonsi pipon po labangso card nanitum ahem banili hemle kaduka kumanile so that pustami labangso kisu kacelang damlo pulote hospital along labangso card pon lo pulote dak aki joy pen stami doktor tum stami se nang lang dun po pusi labangso aki hai Himanta Biswa Sharma kaningje mate kapang dak pon abir talo labang kanalitum la screen along thek pon long igi lapen puthot nili nang than pon pu ikpo lapen ration card ko kai planning ya process pangta ration card la bangke online online bangke non bangke apply long le lo online bangke kai apply a process bangsi pavedet la se offline kai planning la bangke nili pena nili ration card puthak ta video bangke upload iglo nali tumlang dam delang betelang dam igon lapen nili stame non thihek pen nali tumhan ko son pp documents si kenangi mala bang so puthak nili nang piklang pon ikpo lapen nilidak official website long wang igela fcsca.assam.gov.in nalitum la thek pon long po food stable supply and consumer affairs government of Assam labang so website long wang igela lapen nalitum koson se how apply for ration card authorized documents by issue government nalitum dak penan kitok pore pon igola pen ration card bang kedak APL do lapen BPL do lapen AAY do laki thom do labang APL labang ke above property line lapen BPL bang below property line lapen AAY bang and eto dia ana yosna beneficiary under PSD lapen TPDS latum lo labang ke nalitum kolobang ma apply duni la apply iglong lo lapen kumatum sida ka apply lo imala ta dak tok pono hem la hem ingsipen kumasi arloso jose arta ki ong chat bang do pulte arloso pimartum pulte labang ke apply dun long iklo dak eldest woman of the family who is the verified citizen in country dak nalitum dak thek pon long ikpo na an dak tok do apen duplicate ration card apan koson se ka apply ning ma jong sing bo chok na ni pulte la ta dak pen tok pon iklo lapen the person having ration card at the previous place la dakat details tokpon la after marriage entry to be made in ration card la bangta dak tokpon ik alo lapen in case of the birth of a child la dak tokpon lo where to apply the instance of ration card the application eviding ration card shall submit the FCS lapen CA authority district sub division la helong dam pen anitum humri dam igmila lapen record documents for new ration card lapangke akimi ration card man copy p documents naima details particular of family members the family members and details nang type lapen copy of birth certificate of minor members jong si osomar do pulote alang litum ningkan cab artapen ki kom osomar jong si do pulote alang litum han mandak birth certificate bang ki pidun nang po lapen number 3 as certify copy of
relevant page of voter list voter achap labang nalitum dakpen pidun ignang po lapen number 4 lamang copy of tax pay land revenue receipt la do pulti nalitum pidun ignang po avi pulti nang nelo lapen surrender certificate of ration card family identity holding available certificate for authority with the applicant previously resident labang nalitu lapen number 6 my address proof as attested copy of pan card do pulti pidun lapen bank passbook nalitum pidun nang po lapen municipal holding receipt jong si do putal hai pidun nang pola pen electric bill telephone bill jol hai stame nalitum pidun ikmelo lapen dak bang required documents for duplicate ration card labang nalitum dak police report nang pola pen self declaration labang solu nang pola pen required documents for separate ration card fan pola nalitum dak tok pon ik alo kadu kawiala lapen pinaan dak tokpon nalitum dam pen stame langdam ikmi labang so video description along stame ni link bang pi igdat pun nalitum langdam ikmelo lapen pore dam ikmelo kopi pi sinai ma lapen kado kaveta ning thinang ne online pen bang apply un elo nona bang kel lasi offline process bang nalitum kavetum bang ke apply long polata non labang so chiklo bang apply long lelo mo january tarik insipensi cheng boka apply a process bangke jolahilo lapen nalitum non kya himanto biswas kaning jialam arjupono lapen Orunodoi APHUTHAK chetan January pora ami boru bhumir doridro luk hokolor babe notun koi Orunodoi asoni notun koi binamulia saulor ration card diar kam ami arambho korim tar loge loge jiman lukor ration card thakibo teoluke যাতে 5 লাখ টকা লৈকে অসম আৰু অসমৰ বাহিৰৰ হস্পিটালত বিনামূলীয়া চিকিৎসাৰ সুবিধা পায় তাৰ বাবেও অহা 1 জানুৱাৰীৰ পৰা আমি নতুন আঁচনিৰ কাম হাতত লম যে অহা 1 জানুৱাৰীৰ পৰা আমি বড়োভূমিৰ দৰিদ্ৰ লোকসকলৰ বাবে নতুনকৈ অৰুণোদয় আঁচনি নতুনকৈ বিনামূলীয়া চাউলৰ ৰেচন কাৰ্ড দিয়াৰ কাম আমি আৰম্ভ কৰিম तार लगे लगे जिमान लोकर रेशन कार्ड থাকিব তেওলোকে যাতে 5 লাখ টকা লৈকে অসম আৰু অসমৰ বাহিৰৰ হস্পিটালত বিনামূলীয়া চিকিৎসাৰ সুবিধা পায় তাৰ বাবেও অহা 1 জানুৱাৰীৰ পৰা আমি নতুন আঁচনিৰ কাম হাতত লম যে অহা lapen Orunodoi ta lapuhelo Orunodoi ta labangso ningkan bang kenon online lapen offline stame nalitum apply long lelo lasi Orunodoi stame kidutang antutum bangke penangan stame tangka long dun iklo lapen puthot la amian dukok sita tangka long le atum ta muning pen bangke long dun ikpol atum han KYC dak verify nang pola pen nalitum stami Orunodoi atangka bangke muning pen bangke nalitum 2023 pen bangke ale long dun ikpo lapen kave atum ta matha nang ne la kave det atum stami ke long dun det tum sitame non puthot long dun ikpo la 2023 pen ke online ta apply me pola pen offline process ta nalitum apply me lapen penaan nalitum ale long pon ikpo lapen dang nem om biskin nalitum assam Orunodoi scheme no lapen la kelons pon ba nalitum 2 October 2022 ningkan si dak kelons pon lo lapen emon hola sot ki pipon bang 830 rupees pipon lo stamenon bang 1230 rupees ne ka ane pa bad adlo lapen government hin pensi lata lansa assam government lapen category as government scheme no lapen implement bang ke finance department of assam no lapen beneficiary kelong ye tum bang ke lage omen tum manchot lase application mode bang offline lapen non bang online process bang ke avelang lapen offline process non bang ke nalitum apply iklong lelo lapen dak nalitum pinaan dak ke tok pondo nalitum kon an setangka dak keloi malabang so details nalitum dak pen long pon igi lapen nalitum stame lang pon igon lapen matha nang ne kadu kawe stame la Orunodoi asoni kelong le abang phietum nalitum han puthot non 2023 aningkan pen bang nalitum kadu kawe stame long pon ikthaipo lapen eligible beneficiary families with widows lapen unmarried women family with the young members lapen family having the divorced woman poor families not having ration card for free rice will be get the present dapen pen anale nalitum long poni dake tok pondo nalitum lang egon lapen pore pon egon lapen
ni lista me dak total details pa nali tum han nang than ponon edek det pola pen pen ana bang khu abang phi teme ka chini tum si ke ong lo ka pen ke long tum si ke ong pota hai lo labangso scheme bang ke da sinali tum matha nang nilo ration card la pen Orunodoi asoni labangso scheme bang ke nali tum 2023 January chiklo pen si pang cheng pon po ka apply la si ka do ka vista me nali tum document sa mukha bang ready ik at non mate kado ka vikinang so documents anali tum bi ik thai no lapen online lapen offline a process ta dui lapen nali tum kai ke jong se update kilong ver nai pulote labang so YouTube channel mang subscribe ik nang pol lapen adung het belar janta dui dak kanali tum ber pon ik den tangte pinia video long mal nili la thi hek menali tum han birta nak wan pi si nili labang so video wan iglo lap si la son sana video nali tum lang mission pol share iko kari biang long arat pilang ik nang lapen pachetang ik nang tangte pinia video long bang lan chol